great music. Bula vinaka, my name is Real, your host and DJ right here on the Today FM Traffic Jam every weekday from 3 p.m. to 7. Right here on Today FM, today's hit music. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena nodra dabe vata na lewe 50 ni tabagone edaidai ena loma ni palimedi, era veitalanoataka kina e vuqa na tikina era sotava tiko kina vakalevu na leqa ena gauna nikua. Na veitalanoa oqo e vakayacori ni oti e 11 na yabaki na kena sega tu ni qaravi na veitalanoa e loma. Otioti ni gauna mai vakayacori kina na bose lawa ena 2003. Ena vukea na veiqaravi ni sucu ena noda vanua na matanitu o Niusiladi, ka vakarautaki kina e 10 na milioni na dola ena loma ni lima na yabaki mai oqo. 2 na milioni na dola ena vakarautaki tiko kina ena veiyabaki, ka sa tekivutaki tale ga na cakacaka ena tikina oqo. E vakacabara na Fiji Roads Authority e rua na misini vakatokai na speed alert devices. Na misini oqo e toka ena 56,000 na dola na kena isau, ka na solia toka na ivakaro vei ira na draiva kevaka era sa sivita na totolo era vauci kina vakalawa. Tukuna o Braden Lob, na vakailesilesi e cake ni MWH, ni kena vakacobari na misini vou oqo e dua na tikina ena veivakauqeti sara vakalevu vei ira na draiva. E toka ena gaunisala e Lovu mai Lautoka na misini oqo, ka vakacobari ena vakasama ni kena sa rui tubu tiko na iwiliwili ni vakacalaka ena noda veigaunisala. Ki na qito, eratou sa sega tiko ni vakaitavi na timi ni goneyalewa ena qito hoki ena noda vanua ki na sotasota ni World League mai Idia ena yabaki vou. Oqo ena vuku ni dredre vakailavo era sotava tiko na timi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu.